Já, hingað er komin Auður Jónsdóttir. Sæl vertu, Auður. Sæl. Nýja bókiðin heitir Ósjálfrátt og þetta er nú afskaplega persónuleg bók. Þú ert að skrifa sjálfa þig og fjölskyldu þína. Já, ég nota skáldskapi til að skoða eigin líf og fjölskylduna og kannski mitt eigin líf til að gera tilraunir með skáldskapin. En já, mamma mín fann titilinn á bókina. Þannig að þetta stendur mínar í alla staði. En þú fjallar konu, stúlku, sem unga aldrei giftist algjörlega ómögulegum manni og fer vestur á Flateyri. Já, sem að ég kannast vel við sjálf. Segðu mér frá þessu, þú gerir þetta sjálf. Ég gerði þetta, já, þetta var í svona eftir öldun af snjóflóðinu. Og ég var svo lost og týndur unglingur og svona þeir vilja stundum bjarga heiminum að þeir geta ekki bjarga sjálfum sér einhvern veginn. Og mér fannst einhvern veginn að ég átti vini sko góða á Flateyri að ég veit ekki hvað ég var að hugsa ef ég segja það bara eins og ég fór þarna og hitti mann í beittingaskúrni sem var 20 árum eldri ég og giftist honum. Já. Og hann hafði auðvitað verið að moka þarna í þessu hræðilega snjóflóði. Ég sko þegar ég var að fara yfir þessa bók að þegar ég var bara að setja hann í prent að þá sá ég, hafði ég skrifað sko 20 manns hefði dáið í snjóflóðinu á Flateyri. Já. Og það því ég maður efast allt þegar maður að klára bók, þá fór ég eitthvað svona doppelt í ekkert eins og allt annað og sá einhverju tvær gamlar fréttir að það sem að stóða 19 manns hefði farist. Svo ég flýtti mér að breyta og prísa það með sæla. Svo komst ég að þetta, þegar bókin var farin í prentsmiðju og ég gat ekki stoppað hana, þetta hafði verið 20 manns, það átti eftir að úrskurða eitt bara láti. Ég las fréttir sko frá Rauf og Mokkanum sem voru bara nokkrum tímum eftir að flóði skall og En þetta minnir mig líka á að þessi bók er svo mikill skáldskapur. Það er aldrei talað Flateyri, að talað þorpið. Já. Þannig að það var svolítið skrítið að skrifa þessa bók. Því sumt var mér svo mikið mun að hafa einhvern veginn alveg eftir bókin og annað er svo mikið skáldskapur og sumt veit ég ekki sjálf hvað er skáldskapur og hvað er minninga. Því minningar eru líka svo mikið skáldskapur. En það er alltaf að þú kemur á Flateyrið bara rétt eftir snjóflóðin. Já, bara tveimur-þremur vikum eftir. Bara tveimur-þremur vikum eftir, það er alltaf mjög skrítin ákvörðu hjá ungri stelpu sem að er svona af höfuborgarsvæðina að fara þarna vestur. Já, maður var bara svo ruglaður, maður var unglegur besta vinkurinn mín var frá Flateyri og hún var bara í molum. Og það er svona kannski eins, þetta er kannski skilt við það að vera með samvinskubita, maður hafi ekki dáið sjálfur þá hafi ekki verið svona, þá er það samvinskubita í kringum syrgjenda sem maður þekki náu, svona hvað getur maður gert eða svona hálf sakbitin að vera ekki að syrgja svona mikið eða geta hjálpað einhvernig. Maður verður þetta var svo rosalegt þegar þetta gerist, ég held að allir sem stóðu nærið þessu fólk, eða þú veist, bara skildi ekki. Þetta var og það er mjög skrítið að svo hafi í rauninni ekki verið gerð meiri skil í okkar menningu, þetta er svona okkar stríð. Já, en svo er náttúrulega eins og bókin hún segir dálítið mikið frá því að það gengur hérna eða ekki maður þetta mann, þetta er konur sem að koma sér saman að koma þér frá þessum manni. Komið frá þess að hann drakk alveg svakalega og svona konurnar í fjölskyldunni minni taka sér svolítið höndum saman að bjarga mér úr ónýtu hjónabandi. Já. Að þeirra mati sko. En það er náttúrulega skiptar skoðanir þegar maður tvítur, þá horfir maður öðrum augum á lífið heldur en kannski næstu því áttrað amma manns eða mamma manns og þannig að mér var mikið í mun að reyna bjargun og það var kannski það sem maður var svo rík, maður var einhvern veginn að vilja einhvern veginn bjarga bara einhverju sem maður vissi ekki alveg þessum mann, er hann lifandi þessum maður? Nei, hann dó bara í hitti fyrra þegar ég var ólétt. Og ekki, þú veist ekki ólíkt þetta er hann, heldur þetta. Nei, mann, en það eru náttúrulega stórkostlega lýsingar á ömmuðinni. Ammaðin er algjörlega stórkostlegu karakter í þessari bók. Hún amma bjargaði mér sko aftur og aftur. Og ammaðin er náttúrulega var Auður Laxness sem er ný látin. Og bókin kom úr prentun meðan ég var inn í kirkjunni, meðan var verið að jarðsyngjana. Já. Að þá barst bókin inn í forlag og þannig að það var líka svolítið svona, já,
svona, já, þetta var tilfinningarík vika, því að kannski var þetta því að amma var náttúrulega, hún var orðin gömul og svona, það var gott að skrifa um hana, hún var svona eins og hún væri við hliðina á manni. Já. En eins og ég segi, ég náttúrulega, þegar maður leikur sér svona með lifandi fólk sem ég að gera þarna og kannski ósvífu stundum að einhverja mati og svona, þetta er undir merkjum skáldskaparins. Já. En þú gengur nú mjög nálægt móður þinni þannig. Mamma er svo frábær kona, sko. Mamma er stórkostleg kona og hún sagði bara að þú skrifar allt og annað er bara hálfkák og annað er bara aumingjaskapur og ef þú ætlar að vera skáld þá ertu bara ekkert að hugsa um mig og þetta segir mamma mín, sko. Já. Og hún fann nafnið á bókina og hún, þú veist, las hana manna fyrst og var í skýjunum með hana og er og pabbi minn líka og Það með náttúrulega var frábær pislahöfundur, þegar ég var á einhverjum blöðum þá var hann að skrifa pisla þar, þau voru alveg Hún var æðiskengin pislahöfundur og þetta er mikið tilraun til að reyna að skilja af hverju hún hættir að skrifa. Það kannski kveikjan að þessari bók líka, hérna, í og með að það hefur alltaf velst fyrir mér svolítið af hverju hún hættir að skrifa. Að því hún er sko í rauninni ef eitthvað er þá er hún hérna kjarnirtari og flottari sko penni en ég sjálf. Hún er hérna, það bara, en hún, ég veit ekki hvað kom til. En þetta er náttúrulega mikið alkoholism að þessi bók og alkohol. Já, það er svona, það er svolítið ættar, eins og bókin hann er geðviki í ættinni, ég geti sagt það er alkoholism í ættinni. Já, sko, svo er þarna, ég held að maður verði nú að staldra við eina lýsingu sem er í þessari bók og það er lýsingin á afaðinum. Já. Halldór Laxness, þegar hann þarf að passa þig á kvennafrídaginn. Já, mamma sagði mér svo sögu og foreldrar mínir reyndar sem skipta skoðunir og pabbi segi, okkur hefði aldrei dótt í hugalátt að hann passaði, frekar hefði látið hundin passaði. En mamma segir að hann hafi passað mig í þessa tvo klukktíma og hún lýsir þessu svona. Ég skrifaði margt upp úr henni, sko, þegar ég var að skrifa þessa bók. Já. Og hérna, mamma sagði hann hefði verið svona að viti sínum fjæra hræðslu þegar það er komið aftur. Já, þú náttúrulega ert smábarn. Já. Og gerir stikki í þínu svo smábönd og hann veit ekki hvað hann á að gera. Nei, jafnvel þó ég hefði ekki gert það, þá ekki segja hann hefði verið alveg brjálæðislega rættur. Sko. En hann var fjarlægur svona hverstagslegum hlutum? Eða, já, hann var enda svo skemmtlar því veit, en hann lék við krakka sko, og svona þegar eru eldri, en hann var mér hrætt, svona lítil börn, ég held hann bara verið hrættur að brjóta þau eða eitthvað. Og það var skrítið sko nálgast hann svona einmitt frá kvenlægu sjónarhorni að ég var stundum alveg pirruð út í hann þegar ég var að skrifa þessa bók, sko, svona þegar maður horfir át af augum nútíma konu. En sem sagt, þetta er ósjálfrátt, þetta er svona sagan um það hvernig þessi stúlka sem varst þú lendir í öllu þessu vesinu og einhvern veginn ég rauninni lifir af og nær síðan að verða rithöfund því að þú líka fjallum það löngunina til að skrifa, hún er mjög rík. Hún er mjög sterk og hún á svo stóran þátt í að bjarga mér einhvern veginn út úr þessari situasjón og það er kannski það bara ef mann virkilega langar eitthvað og trúir á eitthvað, hvað það getur fleitt mann út úr ótrúlegustu hlut. Af því að þú ert skóla dropout og... Algjör, sko, ég dropout í öll, ég er ekki einu sinni, keri ekki einu sinni bíl, ég er eins og ég bara þegar ég átti barn í fyrra, ég gerði eitthvað sem einhvern veginn er, já, við hæfi. En við þetta er dundur skemmtilega bók um mjög skemmtilegt fólk. Takk. Þetta er hrein. Og maður þarf ekki að þekkja fólkið sko, til að lesa bókina því þetta er bara... Já, það er stendur sem skáldsagnapersónur. Ég vona það. Það er kannski aðalatri. Þakka þér fyrir, Auður.